This one is Teip sa scru tioma. Pictiúr a hain. Sa pictiúr seo feicimid seán taobh modin ionad tostáile agus is léir go bhfuil sé ar tí a scru tioma a dhéanamh. Tá a athair in éanaach leis agus gcuireann sé á mór air. Tá cumann nervhíseach ar cheann bocht, ní cala rá. Pictiúr 2. Sa pictiúr seo tá scrúdú faoi lán seoil. I dús bára chuireann an scrú a thóir cúpla ceist ar cheann faoi rialacha an bmhóthir. An sin, ar aghaidh glós a chár agus feicimid seán taobh hir den rostúrtha agus an scrú a thóir in aice leis. Pictiúr 3. I pictiúr 3 is léir nach bhfuil seán ag túir dóthain aire don bmhóthir nuair a bhainaíonn sé dá cháirde atá ag siúil thar bhráid. Ní móna sásta tá an scrú a thóir leis an iompar seo ó sheán. Tá an scéim mar cála ina lábha aige. Pictiúr 4. I breaban na súl búlann cá sheáin an cá atá chun tosaigh. Buintear get fásach as tománaí an chár eile chomh maith le seán an scrúdóir agus na daoine eile atá láthir. Tá priseach ceart déanta ag seán den scrúdú an tamadáin. Pictiúr 5. Sa pictiúr seo chuireann an tománaí eile fiosar na gardaí agus tagann garda óháin gan bhfuil. Tá cúltholas an chár briste ach buchas le dia ní léon damáiste darí ar a déanta. Míníonn an scrú a thóir dó go raibh an scrúdú ar siúil ag seán nuair a tharla an timpiste. Tá cuma airgeach fós ar an tománaí eile ach targann seán íoc as an damáiste. Pictiúr 6. Tá seán agus an scrú a thóir ar ais san ionad tostáile. Deir an scrú a thóir leis go mbeidh seans eile an scrúdú a dhéanamh i gceann cúpla seachtaine. Molann sé dó tuile cleachtaigh a dhéanamh agus dar nóig níos mó aire a thabhairt as seo amach.